Литература сурғыларына шарыдылған наука-практика конференциясы үгіретік министерствісінің хабазенің үгіретчілер ұзын чейлі чаңпазы наука-эстезик институтыр күстінізінің регионар арызындағы сенті пастағызына ертірілші. Мандыхы кәседан пасқы үдік тыва Алтай жерлерінің Кемеров облысының үгіретчілері пазы ұчонылары араласшалар. Бүнгі күнді ХКС литературызы поза алынжы шүхтабенча, ол импорната орыс, үдік, түрк тілерінен пик палғалысты. Басқы литература қайдық немелер баршы, қайдық на немелер баршы жи, аны көрір ғух керек, аны көр палзы жи. Бұлған негізе аны сесінші, біздің неме, ХКС лыңлы литература сықшысы аңызы піске жақсы, а басқа шонға ұлтыңны жақсы немесе аны тілбесте керек басқы литература. Шилығының өнпегіні аймық шынлар литературызның школыдағы, наукадағы пүйінгі сұрғыларын пілпаларға, басы олар нөпегір шыларыны қады бірге тілергі. Анан оқ ұлық бүгін амғы жүліне книгі қығырырға тартыпаларға, аңызының өгірідік сені көні палғылысты. Литература шыланды бұ кереке көп қайғы сауылған. ХКС-дағы писателер олған арғатып ұлық проект хостыры 500 азыры аймық мероприятия ертеріліп арған. Аның қойнындағы қапшығыз проекті 35 школыдағы 5149 үгірінде араласқан. Оның әлі қығыр бен е, аймық басқа интеллектуалны аңжи продуктор теміп салғылыр. Ол 199 хостыр. Хостер депин пистен институт процифровать пускал. И темне пистен институт пособие хазин прайт арадарга школар же темне чипс. И кинжезе и стрип стрипс паста хазинна, но югредыгнан тархаденде виде клиптер проекты. Ол идёк тюстенген хакаси на писателернге. Алчыларына ұдырлан ағбындағы шебіргі үкінші школы, ол үзінші жылы поликультура кіні болшы. ХКС тіліне үгіредік мұнда шебіргі түрт жыл апарыл парыр. Писателер піргізнан пасқы мұндағы, пазы пасқыда школлардағы олғанырны кінегі қығырырғы үдік артистер көктір пары басшалар. Театр мұнтоқса пары шепс, театральный уроктар. Ол театрлар драматический имен Лермонтова, имен Топанова, палар забарчилер, күйшілер спектакль, чоқтыпшілер, хайде, нуға ол аны палар хырыға по драматический произведениелер дәже. Наука практика шылырлары опытның өлезір шақсы ондай перші. Мұнды ауылған шарыдығларынан паршызы шұртасқа керілер.